awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ sheh yuˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ga laˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ dehꞈ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ dehꞈ. Meuꞈ caˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve laꞈ caˉ lehˬ aˬ ma le. Aˉ htaw ciˉ k'o ciˇ ci teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ cawehˬ te leh yawˇ hui meuꞈ caˇ ve k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ hpehꞈ g'a le. Kanˉ te maˇ g'a. Kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, meuꞈ caˇ g'a tuˬ awˬ pon, aˉ htaw ciˉ k'o ciˇ ci chi teˇ hpaˍ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 11 te leh 18 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ lehˬ liꞈ chi htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui htaꞈ aˬ ma pa taw bvuhꞈ piˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ Saˍtanˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Pawˇluꞈ chi awˬ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ caˉ gu taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve laꞈ caˉ chi awˬ hk'aw leh yawˇ g'oˇ htuˇ laˇ maˇ heˆ le. Awˬ ha hpu ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ htawˇ kaꞈ, tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ a ve pa taw, yawˇ htaꞈ shaw taˍ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui lehˬ, yawˇ htaꞈ shaw chehˇ htaˇ yawˇ chi nyi taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ nyi ve, yawˇ hui veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ veuꞈ taˍ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ ve chaw lehˬ, Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ le. Gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon chi loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve yoˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve pa taw, caˇ paˍ hui htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve le. G'a tawˍ daꞈ ve, chi ve htaꞈ ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpe lo chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve laꞈ caˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ caˉ oˇ ve lehˬ a shu le, G'uiˬsha yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 59 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ aˉ poꞈ hk'e veuꞈ deh leh, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ uˉ tcuhˍ hk'e hk'awˆ taˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ dawˇ nyi taˍ leh, te yaꞈ ve chaw hui htaꞈ ciˍ yaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh leh canˇ paˍ htaꞈ te luˬ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ piˇ taˍ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh leh, yawˇ geh teˇ geh taiˆ pawehˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ caˉ htaꞈ maˇ veuꞈ deh le. G'uiˬsha geh teˇ geh Saˍtanˍ htaꞈ maˇ tawˍ daꞈ, maˇ tawˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ ceˇ loꞈ e leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ g'a, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ taˍ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ leh maˍ laˇ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh tiˉ k'o, canˇ paˍ hui htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ tawˍ baˬ tuˬ te maˇ g'a le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tiˉ tawˍ daꞈ puiˉ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh tiˉ cuˇ leh te puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma maˇ hpehꞈ la g'a le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, hteˇ ve cawˇ ve haˍ piˇ. Hteˇ ve cawˇ ve haˍ piˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ hk'oˆ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law le. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ k'o hk'aˬ lehˬ, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi maˇ biˇ la g'a. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hteˇ cawˇ ve chaw htaꞈ jawˇmawˇ haꞈ te leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ maˇ dawˇ cawˇ ve maˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Heuˆ gaˇ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, biˇ lawꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ haˍ piˇ tsuhꞈ taˍ ve hk'e cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ hk'a dehꞈ tsuhꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haˍ piˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo shu geh lo hk'a dehꞈ huˉ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ le haˍ htawˇ veuꞈ ve, ngaˬ hui hteˇ duˇ veuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui seˆ chaˆ loˍ chawˬ g'a tuˬ awˬ pon haˍ piˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a tsuhꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te tsuhꞈ htaˇ leh shu g'uˇ suhˉ lo k'ai leh huˉ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui seˆ chaˆ yuˬ ciˍ mvuhˇ cawˬ ve naˉ ne le. Oˇ hk'e le ve cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haˍ piˇ ngaˬ hui cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw veuꞈ deh tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ beˬ laˇ puiˉ ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ shiˍ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ puiˉ ve yoˬ. Beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve le. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve haˍ piˇ htaꞈ hk'a dehꞈ tsuhꞈ taˍ tuˬ awˬ pon chi a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyi ma hteˇ ve cawˇ ve nyi ma pui htaꞈ htanˬ tuˬ ce. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve a yehˬ uiˍ ve hk'a shuˍ, Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ loˍ jaˇ le. Nyi ma, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ aˬ ma ve htaꞈ nyi ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ e 24 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hui lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ hkiˇ awˬ naˍ taˇ heꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha lehˬ awˬ baˬ hpawˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo teˇ geh jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha geh lo awˬ chawˇ te daꞈ la ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma G'uiˬsha shiˍ-aˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ leh, G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la ve nyi ma taˍ hk'aˇ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ mawˬ daꞈ gaˇ leh, toˇ yaw daꞈ gaˇ leh jiˇ loꞈ la ve nyi ma laˇ. Maˇ heˆ leh, oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ tuˬ awˬ pon, g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ laˇ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ shiˍ chehˇ-aw k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˆ k'ai piˇ le. Aˬ ma pa taw le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ baˬ hpawˇ ve taˇ heꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hkiˇ awˬ naˍ htaꞈ ngaˬ hui gu shawˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ hk'a dehꞈ gu shawˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma hteˇ cawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ-a. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve yoˬ. Nyi ma hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hui venˇbaˆ hk'aw ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ e tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ e leh G'uiˬsha g'aˇ va ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te hpehꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hkuiˉ nuˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo aˬ ma k'oˆ taˍ le. Awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun maˇ maˇ cawˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ te hpanˍ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ te hpanˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui te hpanˍ laˇ ve awˬ to awˬ hk'aw nyi piˇ-a nyi, hkui sheh laꞈ sheh mehˆ shiˍ, naˍ paw, mawꞈ k'aw naˍ hk'awˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ yawˇ hk'a dehꞈ G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve hkui naw peuˬ chi ngaˬ hui awˬ to aꞈ veuˇ daꞈ jaˇ leh maˇ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ g'a le. Hkui htiˇ peuˬ leh ngaˬ hui hkui sheh htaꞈ hkui naw peuˬ htaꞈ aˉ chu juˆ hpehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'e ngaˬ awˬ to aꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh tawˆ baˬ kaꞈ maˇ g'a le. Hkui naw peuˬ ehˉ ceh heuˆ aˍ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ to teˇ to ma lonˉ naˍ la ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkui nuꞈ, hkui nuꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hkui sheh maˇ g'a naˍ tuˬ awˬ pon tcuhˇ ve yoˬ le. Hkui nuꞈ maˇ tcuhˇ tcuhˇ te leh ngaˬ hui yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ ngaˬ hui hkui sheh htiꞈ heuˆ la ve le. Haˆ haˆ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ, g'uiˇ k'ai kaꞈ maˇ gaˬ, hkui sheh naˍ ve pa taw le. Chi htaꞈ pa taw hkui nuꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hkui sheh maˇ g'a naˍ tuˬ awˬ pon hkui nuꞈ tcuhˇ ve yoˬ. Hkui nuꞈ tcuhˇ ve lehˬ taˇ tiˆ shiˆ shiˆ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uiˇ k'ai g'a ve naˉ ne le. G'uiˇ k'ai g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Hk'e yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ tuˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ g'a tuˬ, taˇ tiˇ shiˆ shiˆ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ leh ngaˬ hui g'uiˇ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yonˍ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ tuˬ le, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw leh, caˇ paˍ hui ve nyi ma htaꞈ peˬ pa la g'a ve ceˇ. Caˇ paˍ hui ve nyi ma htaꞈ peˬ pa la g'a ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ yuˬ laˬ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui hk'aˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ htawˇ kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve nyi ma teˇ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo beuꞈ deh leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yonˍ taˍ ve daꞈ ve sha taˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˇ ma teˇ maˬ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ tuˬ haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ bawˆ laˬ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkaˆ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a tuˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, htaꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ ve htaꞈ tuˬ hpehꞈ ve aˬ kawehꞈ aˬ kaˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaꞈ tuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon yehˇ ve le. Caˇ paˍ hui ve laꞈ caˉ htaꞈ tawˍ baˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui na g'a tuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ hk'e leh ngaˬ hui veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ shuˍ ve le. Ngaˬ hui chaw chaw awˬ moˍ lonˉ chaw kaˬ lehˉ k'o lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve veuꞈ k'aˇ aˬ kaˬ aˬ kawehꞈ naˉ ne le, behˇ a ve awˬ ceuˬ chi loˍ ve yoˬ. Maˇ behˇ behˇ te leh ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ kaˬ aˬ kawehꞈ behˇ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a veuꞈ deh ve, oˇ ve hk'a shuˍ eˬ yoˬ le. Htaꞈ tuˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui caˇ paˍ teˇ hpaˍ bawˆ laˬ ve naˆ shiˍ k'o lo naˉ ne le, oˇ ve htaꞈ htanˍ baˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ tuˬ htaꞈ bawˆ tiꞈ taˍ leh veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon chi a yehˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha peꞈ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh, nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ k'o, luˬ ve sheˆ ve, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ hk'aw maˇ gaˬ. Co co taiˍ taiˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le chaw maˇ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon Saˍtanˍ lehˬ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve le. Nyi ma luˬ tuˬ te laˇ chehˇ ve, beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve, nyi ma luˬ tuˬ te laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ Saˍtanˍ heˍ yuˬ beˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ tawˍ baˬ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ piˇ laˇ taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ taˇ leuˉ k'ai piˇ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Awˬ ha hpu ve aˉ htawnˍ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ le. Shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Awˬ ha hpu ve aˉ htawnˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ tiˍ taˍ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw hui htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ pon laꞈ caˉ htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ taˇ leuˉ. Oˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Awˬ ha hpu ve aˉ htawnˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve Awˬ ha hpu ve aˉ htawnˍ lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ le, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Chi hk'e ve hk'e cawˇ cawˇ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htawnˍ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ tcuh leh, nyi ma leh co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ muꞈ k'u awˬ tcuhˉ leh awˬ caw paw htaꞈ maˇ k'oˆ, juˇ pawˍ leh pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ leh heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ hpeuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. teh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Tcuhˆ jaˇ, awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve tcuhˆ jaˇ ve aˉ htaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nyi piˇ a nyi. Tcuhˆ jaˇ le kawˆ jaˇ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve aˉ htaw. Oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ tcuhˆ jaˇ ve chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo hk'a htaˇ kaꞈ jiˆ loꞈ e leh lawˬ hkawˉ lawˬ yuˬ tuˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw leh G'uiˬsha geh jiˆ loꞈ e leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ daꞈ tuˬ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ Pawˇluꞈ bvuhꞈ piˇ ve a diˇ gaˇ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ htaꞈ Saˍtanˍ htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon laꞈ caˉ chi teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Pawˇluꞈ chi Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ ceh bvuhꞈ piˇ a ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui tanˇ chi leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ chehˇ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Laꞈ caˉ chi ve hkawꞈ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a htaˇ kaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh veuꞈ deh tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ taˍ leuˬ k'ai piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh bon kanˉ te ve awˬ yanˇ, yawˇ bon kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, Saˍtanˍ beˬ piˇ lawˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve le. Saˍtanˍ beˬ piˇ lawˇ ve htaꞈ, beˬ piˇ lawˇ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh Saˍtanˍ htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o, ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ taˍ leuˬ k'ai piˇ le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui k'ai leh, G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ chi ve hkawꞈ maˬ htaꞈ haˍ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ tehꞈ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.